Orozo musulmanga gana farz, musulman emeske orozo farz emes. Balkim bir musulman emes biri orozo karmavatsa görüp kalsanız meylemi karmay versin barıp jakşı bolot dep mında ümit kılıp koyabız da kede. Jok antpeş түшүндүрүп aytış gerek. Sen menin dosumsun. Sen dinin başka. Orozo karmavatasın. Birok sul orozo kabul boluş üçün oşol orozonu buyurgan zatqa işenişin gerek sen. Sen orozon kaça mıyzamdı şariatты bolot, sen Kuday Taalaga iman keltirip işengen uçurda gana dep түшүндүрүp aytsaң, balkim oşol nersenin özü oşol adamga davat bolup dinge kirgizişi mümkün. Adamlarga жеңилдеткиле, оорlotpogula деген hadistin manisi dindi boluşun bolgondo aytkıla deyt. Biz adamlarga түшүндүрөбүz, жеңил кылабыз деп отуруp dindi oor kılıp alabız da. Жок, анын кереги жок. Din kандай dal oşundo жеткирсек, dal oşundo aytsak, oşol adamların fitnati tuura kelet. Kede bizge tuura kelbey kalıp, adamlar ukpay kalat eken dep жеңилдетип беребиz. Жок, андай эмес. Dindin boluşun bolgondo aytsak, bul özü din жеңил